de la comédie musicale Starmania. J'ai du succès dans mes affaires, j'ai du succès dans mes amours. Je change souvent de secrétaire. J'ai mon bureau en haut d'une tour, d'où je vois la ville à l'envers, d'où je contrôle mon univers. Je passe la moitié de ma vie en l'air, entre New York et Singapour. Je voyage toujours en première. J'ai ma résidence secondaire dans tous les Hilton de la Terre. Je peux pas supporter la misère. Je suis pas heureux, mais j'en ai l'air. J'ai perdu le sens de l'humour depuis que j'ai le sens des affaires. J'ai réussi et j'en suis fier. Au fond, je n'ai qu'un seul regret. Je fais pas ce que j'aurais voulu faire. J'aurais voulu être un artiste pour pouvoir faire mon numéro. J'aurais voulu être un acteur pour tous les jours changer de fond et pour pouvoir me trouver bon sur un grand écran en couleur. J'aurais voulu être un artiste pour avoir le monde à refaire. J'aurais voulu être un artiste pour pouvoir dire pourquoi j'existe. Thank you.
De circonstances parce que ben, c'est l'anniversaire aujourd'hui, il y a 30 ans que mon humoriste préféré et puis quelqu'un qui nous est cher est disparu, donc en petit hommage à Coluche, voilà, ben, vous interprétez cette petite chanson qui n'est pas de Coluche mais qui est un de ses amis. Allez, vas-y. Jean-Marie, merci à vous.
C'était un hommage à côté duquel on ne pouvait pas passer, bien entendu. Et nous allons complètement changer de registre et vous jouer une musique de film, La Vita è Bella. Une chanson de Claude Nougaro qui s'appelle Armstrong. Armstrong, je ne suis pas noir, quel manque de peau. Quand on veut chanter l'espoir, c'est pas rigolo. Alléluia, alléluia. Au-delà de ces hôpitaux, je me suis gouré, c'est pas grave. Oh toi, je suis blanc de peau. Vous connaissez sûrement mieux les paroles que moi, je les ai pas répétées. Armstrong, tu te fends la poire, on voit toutes tes dents. Moi je plutôt du noir, du noir grand dedans. Alléluia, chante, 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 ça tient chaud, t'as chaud, t'es froid. Oh moi qui suis blanc de peau, on va joyeusement intervertir tous les couplets, c'est bien. Armstrong, la vie, quelle histoire, c'est pas très marrant. On l'écrive blanc sur noir. Oh, allez.
saute du rouge. Du rouge. Sans trêve ni repos. Bonsoir, ma foi. La vie trop tard, on n'est que des os. Est-ce que les tiens seront noirs? Ça serait rigolo. Alléluia, alléluia. Au-delà de nos oripeaux noirs et blancs. Ressemblant comme des gouttes d'eau. Alors on va continuer notre petite aubaine musicale, voilà, donc avec une chanson de Charles Aznavour, donc on est vraiment dans la pure tradition de la chanson française, et je vais vous interpréter avec l'Union Musicale. Je me voyais déjà, que beaucoup de monde connaît, j'en ai tout à fait l'impression. Je me voyais déjà. À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Saint-Macaire. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire ce complet noir qui était du dernier cri. Mes photos, mes chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus gros que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé et riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je me voyais déjà cherchant dans ma liste celle qui le soir pourrait par faveur se pendre à mon cou. Mais très en vieilli bien sûr, sous mon maquillage, mais la voix est là, le geste est précis, j'ai du ressort. Mon cœur s'est aigri un peu en prenant de l'âge, mais j'ai des idées, je connais mon métier, j'y crois encore. Rien que sous mes pieds, de sentir la scène, de voir devant moi un public assis, j'ai le cœur battant. On m'a pas aidé, je n'ai pas eu de peine, mais au fond de moi, je suis sûr au moins que j'ai du talent. Mon complet noir, il y a 30 ans que je le porte, et mes chansons ne font rire que moi. Je cours le cachet, je fais du porte à porte, pour subsister, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à soldats, les minables cachets, les valises à porte, les petits meublés et les maigres repas. Je me voyais déjà en photographie, au bras d'une star, l'hiver dans la neige, l'été au soleil. Je me voyais déjà racontant ma vie, l'air désabusé à des débutants friands de conseils. J'ouvrais calmement les soirs de première, mais le télégramme de ce tout Paris pouvait si peur. Les mots de trac devant ce parterre, entrer sur la scène sous les ovations et les projecteurs. J'ai tout essayé pourtant pour sortir du l'ombre. J'ai chanté l'amour, j'ai fait du comique et de la fantaisie. Si tout a raté pour moi, si je suis dans l'ombre, ce n'est pas de ma faute, mais celle du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance. D'autres ont réussi avec peu de voix et beaucoup d'argent. Moi j'étais trop pur ou trop en avance. Mais un jour viendra, je leur montrerai que j'ai du talent. Thank you.
Merci beaucoup. Et merci à l'Union Musicale surtout. Les Américaines soient les souveraines du monde nouveau. En gros vitraux, sous le vent souillé de sa maquette, on devient fou, on sent les rythmes tropicaux. C'est une visée qui vous entraîne de pouvoir quitter le bateau. C'est de goûter une semaine à l'aventure mexicaine. Soleil de sa maquette. À vous. Mexico, Mexico, tout en soleil qui chante, le temps malin est trop tôt pour passer au bonheur de chaque jour. À vous. Mexico, Mexico. Ça dure à peine une semaine, mais quelle semaine et quel crescendo. Les conditions avant se promènent, on danse à tendre boléro. Puis le deuxième on se déchaîne, plus rien ne vous freine, on part au galop. Semaine à l'aventure mexicaine au soleil de San Miguel. Mexico. Thank you.